Wah, nggak kerasa nih udah bulan November. Kira-kira bakal ada hari apa ya selanjutnya? Pastinya, Natal, hari kelahiran juru selamat kita ke dunia. Natal. Wah, nggak kerasa bulan
Alam yang mulia nama perminggota, jalan yang masuk barisan proses ini perhalado, Jongjong Mahita. Kudulma Hamu. Amanginang Parhalado yang sudah sintua supaya mengambil tempat duduk di kiri dan di sebelah kanan. Tapukama parminggota marede mahita sian bukuede nomor 30 sia ayat sada rodi ayat tolu. Behama bancalo diha Tuhaki. Behama panomuku diha
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu ma tuborusion, idama nunga roha tuaumi, idama ihut tu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano, hinorhon ni asin ni roham do ubahen sahat hami tu taon huria na ibaruon, lehon matu huriam todim na badiai, dohot hamaloon siako, asalam rarat jalagada harajonmu, di tonga-tonga ni hamion, sailehon mahiras ni roha tunaposom, makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhite siani. Pargugoy hami manguloy ho di bagasan haporsiaon na sitong. Asa manaha kami sahat rodi ujung na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku ede 530 ayat sada. Tangiho kamu patik ni debata di mingguta sadarion, imana di enet sian patik parjolo ro di patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akana marsinean di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, di nonomari ma ulahamu nasa siulaun muna, alai anggo ari papituhoni, ari padadianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di hari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari pada dianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 42 ayat sada rodi ayat 2.
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak na pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najojo do hami manibil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami i. Aidang dihalomo roham hamatian niya kapardosa, alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama sa luhut hageduhon nami, dohot pangalaw siyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni tod di parbadia, asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin. Hata baga-baga di debata taringot tu hasesaan niya kadosa. Para si roha jala pardengga basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahe tuhita hobbar tu akka dosata, jaladang dibaloso tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 30 ayat 2. Tabegema turpuk epistel di bagasan Mingguta Sadarion. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, ima natar surat di buku Pasalmen 20, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 8. Tajahama marsikasori. Edde sian si asap. Sai sungguh lima hagogo omu di jolo ni Efraim, dohot Benyamin, dohot Manase,
jala sai Roma ho mangurupi hami. Ale Jehova de batas sebot, sedia lelengon marmusu, tihus doho mida tangiang ni bangsom. Di papangan hodo tunasida roti ilu-ilu, jala di payunupon hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Ale di batas hebot, saya pasuang mahami, jala pasihar mabohim asa malua hami. Ima sahatna, Martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare de mahita sian buku de 40 sada ayat tolu rodi ayat 4. Taha tidakon maha porsiotai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan. Au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanan tudubuhon si Maria nagabi-gabia siat todi porbadia adorang so habubuan. Ido tuhatan atau maun na birnit di pangumuman ni Silatus. Nama tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai. Pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsia di tot di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai namadok, mulak mangolu dosogot daging halak naung mate, doho di hangoluan na soras suda. Amin. Tabigema kor amajetun.
tabigema titing ni Huriata. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagasta ganup marsadasada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huriana, namarulang tahun ari hatutubu dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Naparjolo goar ni mingguta ima minggu Advent naparjolo. Sadarion minggu tanggal 3 Desember 2020 masuk mahita tu minggu Advent naparjolo. Advent lapatanna paima haroro ni Jesus Kristus padua halihon. Topik mingguon ima. Dungo laho manomu-nomu haroro ni Kristus. Berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. Napaduahon, dakdanak na tubu. Di hari Kamis tanggal 20 November 2020 nunga di basa-basa hotu hatta sada dakdanak boru tu keluarga Jeffrey Agustinus nadapdap inang rotua Richa Bonita Luban Gaul. Hipas dakdanaki nang natorasna. Napatuluhon tikting parbagason. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ima. Budianto Parasian Pasaribu ruas ni Gereja Kristen Oikumene Tangerang. Yanakon niamang Elvier Jamuller Pasaribu nahinan. Inang Sintua Fuibe Finche Hutagalung nahinan. Dohot Dahlia Lydia Silitonga, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru niamang Situa Firman Silitonga inang Normala Boru Siregar. Pasu-pasu parbagason di patupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul siawip di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Napaupaton, keluarga Naibaru. Keluarga Naibaru di HKBP Serpong, keluarga Vensius Musa S. B. Aritonang, inang Riani Putri Melati Simajuntak, nomor register 1099 Wik Betani. Palimahon ruas napidda, mamuk kasadarion tanggal 3 Desember 2020 naparjolo, keluarga Leonardus Evindo Turnip inang Dharma Wati Parapat, ruas na terdaftar di nomor register 0860 Wik Bethlehem, dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong. Alana nung apidda na sida tu HKBP Marsada Cibitung, Resort Marsada Cibitung, District 19 Bekasi. Napaduahon, keluarga Sunarto Simanulang inang Dina Caroline Lumban Gaul, ruas na terdaftar di nomor register 0868 Wik Kanaan, dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong. Alana nung apidda na sida tu HKBP Perumnas Parung Panjang, Resort Bincarung, District 28 Deboskap. Napaunopon rapot parhalado HKBP Serpong. Rapot parhalado laho makatay dohot manutopon rencana kerja dohot anggaran HKBP Serpong tahun 2024 naing dipatupa di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 12 dohot 10 Desember 2020 pukul 10 siang sahat ro di pukul 22 WIB. Saluhut parhalado fungsionaris Dewan, Seksi, Badan, Tim utusan Ganupuik dohot wakil ni pos pelayanan Bintaro diotang madohoti rapat huriaon. Napapituhon padidion nabadia. Sadarion minggu tanggal 3 Desember 2020 di parmingguan pukul 2 luwip. Nunga dipatupa padidion nabadia tu 14 halak dakdanak. Napawaluhon penabalan sintua di HKBP Serpong. Sadarion minggu tanggal 3 Desember 2020 di parmingguan pukul 10 sadawip di patupa huriat tadopa nabalon tu 22 halak situa Naibaru. Nalaho makubasi ulaon parhalado di HKBP Serpong. Nung amar siajar calon situa nasida saleleng 10 bulanon. Tatangyak ko manasida asalam margogo para deho dirina marhubas di Huriana. Pasiahon panitia natal HKBP Serpong.
Khobar tu haputusan di rapat parhalado HKBP Serpong di sermon Selasa tanggal 14 November 2020 nunga ditotopon rapat parhalado asawik Jerusalem nama koordinasi ulaun nata. Susunan lengkap panitia Boy Mataida ditikting na disagihon. Pasapuluhon kegiatan-kegiatan HKBP Serpong yang sedang dan akan berlangsung. Na perjolo, Natal HKBP Distrik 21 Banten, na yang dipatupa di hari Senin tanggal 4 Desember 2020 dibuka mulai pukul 10.15 WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong, HKBP Resort Serpong, gabi bolahan namak Natal Distrikon. Napaduahon perayaan Natal Remaja HKBP Serpong tahun 2020 na yang dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10.05 WIB sahat Rodi Nasidung. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Napatuluhon perayaan Natal Sekolah Minggu HKBP Serpong tahun 2020 na yang dipatupa gabi tolu sesi maringanan di gereja HKBP Serpong. Sada Natal Horong Ima Prateka TKA, TKB dipatupa di hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 pukul 10.04 sahatro di pukul 10. Napaduahon Natal Horong Tolu Ima SD kelas 4 5 onom dipatupa di hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 dimulai pukul 10.07 sahatro di pukul 10 sia 30. Napatuluhon Natal Horong 2 Ima SD kelas 1 2 tolu dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 dimulai pukul 10 tolu sahatro di pukul 10 onom. Padidion na badia na yang dipatupa do di hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 pukul 8 WIB akasyarat laho maddohotisa Boy Matajaha ditikting naung disagihon. Konseling padidion na badia dipatupa di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Songonima suara nitikting sadarion hatorangan na umapit taringot tuak kabarita tikting dohot tikting parhepengon Boy Mataida ditikting naung disagihon di WA Group Week Mart. Songonima sahatna. Tapasada ma rohata martangiang mahita. Puji-pujian mardongan hamauliateon husob bahor rohanami diho ali debata nasa toktong mga ramuti jala marmudu-mudu ngolunami. Di parmingguon arianon rohami marpungulaho mamuji pasangapon guar muna badiay uhut laho martangiang dohot ubege hatami. Mauliate godang ali debata di sudedenggan ni basam nau kujalo hami sahat tutikyon. Di pasu-pasuho naniula ni tangan dohot pikiran ni sude keluarga. Di anak kon nami akka poso-poso ibur magodang di bagasan hahipason. Na marsikola dohot nau karejo toktong di bagasan pangaramotion ni tanganmu. Na mga luluy par karejo dope pasu-pasu ma di akatangiang dohot usaha ni anak kon nami sa ijupangan mana sida hobar tuaka par binotoan na. Na sodapotar rokap dope ali di bata pos rohanami na patuduhonom mudoi di tikina. Tuaka keluarga na makirim di parianak konon asiro ham Tuhan pasu-pasu ma parbue ni burtian ni akaina patau manasida di sihol ni keluargay. Dohot di akka na tua-tua nami toktong marhahipason mardongan las ni roha di ngoluna siapari patardo huidahami pangaramotion mi songon balga ni holongmu di pardalanan ni ngolu ni nasida. Paingot hami saluhut na ali debata asa satia jala bengit marhapurusan holat tuasi ni roham jala porsea dohami sude taruli ditikina. Tangiang nami tu keluarga sintua firman silitonga inang normala buru siregar dinalaho pataruhon buru ni nasida dahlia silitonga dohot nanayang oran na budianto parasian pasaribu laho majalo pasu-pasu parbagason marhite-hite na posom nanayang dipatupa di tanggal 10 Desember 2020 naro pahibul jala pahot rohani kedua calon mempelai nanayang mamuka parsaripeon lehon hahipason tiurniari
lehon dos ni roha te keluarga silito nga dohot keluarga pasaribu, dohot diaka haperluan persiapan ni keluarga pasikop ma ale di bata. Songoni turuas na baru mendaftar. Unang manian say holan na tersurat guarna alay na yang magabi ruas na mangolo naringgas di pangulaon dohot di pabahenan. Tu panitia natal naung terpilit ajari jala tiroi manasida sudena asa marbisuk jala marhagogoon dinalaho mamikirhon huhut patupahon narikot tulaw ni asa boy jupang nauli na denggan asa sude taruli dilas ni roha. Ale amang toktong do buanon nami di bagasan tangiang pangiduan nami tu sude ruas mo na tungodo pe di bagasan parsahiton pasupaso matuhan ak kasipanganod dohot ubat na dipangan nasida asa dapotan hamamalum manasida sian parsahiton na diak kanamarsak apulima nagale lehonon mu hagugon na marhahurangan lehonon mu pangurupion na holsoan jala na madele pahot haporsiaon na asa toktong marpakirimon di luas hodo ale di bata hami mardalan di hamaolon asalam manada do hami dia sidohot dinggan ni basam hodo di bata nami na sumarihon ngulu nami holan sian hodo ro pangurupion tuhami. Toktong do buanon nami negara namion di bagasat tangyang nami tarlumubi di taon na rona naing di patupa pemilihan umum parbisuhi hami sude ruas mon dinalaho manotopon sipiliton nami nagabi pemimpin di negara namion. Asa tohona sida mga lehor rohana dohot ak kaparbinotoan na laho pauli-ulihon negara namion tuha majuon hadameon dohot keadilan. Huhut toktong di bagasan biar mida Jehovah. Ali Tuhan di minggu arianon nanaing majalo tohonan hasituaon ma turuasmu na jinom jalana pinilitmu laho marhaladoi di huriamon. Unang adong siyan na sida natarurak na ipolad di perak alay naing magabi haposad dito nga ni Jaw. Marhamubaon tuha ulion paroha si pardami na malo manogunogu pakke manasida gabi ula-ulam na militan di haringgason di pakkubasion dohot di pabahenan na martoro ni roha jala parholong. Hatam na naing bigyon namin na pinatolhas ni naposom amak padita Samuel abarita parbisuhi rajay naposomon dinalaho makatahon hatami huhutok tong mardongan hahipason dohot las ni rohana na kami pesude ruas mo dinaubege sa hatami lehon hatorangan hapistaran laho mga tusi hatami asa unang say holan na ubigesa alay naing matarida jala marparbue di parngoluan nami di hata nakpabahenan nami. Ale di bata dirimangi roha nami do dangalan ni hagugodo at hamaloon nami ubahe tarbahen hami rotu adupan mo pasahatot tangyang pangiduan namion alay tungalan niya siniroham na gudangido roha mi marsobba di julom jalo ma pujian nami tangihon ma alayamang pangiduan namion pasahat matuhami hobar tulomo ni roham di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop si paluahami martangiak kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 40 ayat sadaro di ayat 2. Nam rodo rajamu
Tatangihon ma akahata baga-baga panomuo di haroroon ni Mesias si Paluai di Minggu Advent na parjolo sa Darion. Idama, nung nga pola martikting Jehovah ro di ujung ni tanoon, pabuahamu matuborusion, idama nung nga ro hatuaon mi, idama ihut tu ibana do upana, jala pamaloson na di jolona. Jadi masama dina sadari uso-uso maakaparbegu di urat ni si Isay, na pinatidang bahen partonggol niya kabangso, jala pangulaon na do hamulyaw. Eddehon hamuma debata, puji hamuma guarnai, palides hamuma dala di ibana, na marhureta di halongonan. Jehovah du guarna, jala marulupulup mahamu di jolona, jami tahonok kuma nagabipati, didok Jehovah do madok tuau, anakku doho, sadariod doho hutubuhon. Suarani na jauh-jauh di halongonan. Pauli hamu madalan di Jehovah. Patigor hamu di adaran dalan balobung di debatata. Ikon gohado nasarura. Jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do na marnakok tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuliaon ni Jehovah, jala sungai nasa sibuk mardinasa, ay pamangan ni Jehovah domadok, idama, narodo aka arisogot, ninna Jehovah. Pati dangokuma di si Daud sada tubur natigor, na bakit raja jala napistar, jala hajong-jongon nama uhum dohot hatigoran di tanoi. Di bahini idama narodo aka arisogot nina Jehovah indang be dohonon nasida songot tutuna mangolu Jehovah na manugi ko pinopar ni Israel ruar siatano Mesir say burjuma ho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani marlas ni roha makamu huhut marsurak-surak ala nunga songgo parajau ni debata marede mahita. Arbege so anana jauh-jauh tongos mar sodami toro parbe udina oro
Dami ni debatana sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tapay hutikut ma katan debata. Ima na tersurat di Markus 10 ayat 24 mamuka tolhas sahatrudi ayat 27. Alai diaka arii dung salpu haprusu honodeng makolom mamataniari jaladang marsinodang be bulani mardabuam makabitang sial langiti jala humut talma akka hagugun di parlangitan. Jadi daun nasidama anak di colmai ro marhite hon obun matat hagugun dohot hasangapon godang. Laus disima suruh naka pardi surgo papunguho naka na pinilit na siya di sa nawalwi siyan suhi ni tano sa katrudi suhi ni langit. Alay siyan hawarima guruho kamu tudus na. Yadung martuna si pucuna jararuk karbulung na botom mo nama nang jonok partaw na las. Suang lesong oni jupa didahamu masa kaodeng botom mo nama nang jonok hasonggop na. Hasosonggop na. Situtudo hatak kontu hamu naso tu pasal pubang sosojolo songgop sasudinay. Salpu pesogot langit dohot tanoon anggo kahataki dang naolo salpu. Alayang go arina dohot sadi harina dang adong naubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anaki pe daholan amay. Tagam mahamu dungo mahamu ay dang diboto hamu madang sadi hari tikinay. Upamana songon halak na marhuta sada na manadikon jabuna disagihod duhwaso tuaka na pusona tuganup siulaw nabi jala si jaga pitui didokon marjaga. Atong dungo mahamu ay dang diboto kamu manang sadihari rotuan na puna bagasi manang dibot niyari manang di na tonga borngin manang di namartahuak manuk manang di torang niyari. So tung jupak sa kamumodom. Dinaro ibana topu. Ay tu saluhut na do hamu. Ay tu saluhut na do. Ay tu saluhut hamu do hatakon. Dungoma hamu ima sahat na. Hurian itu hatta Pangiduan nami ala tepat hamirona rahay pas ibadah siang na songonon siat toru adong piga na mulak sian bangku parpudi dang say ibadah pangiduan nami elek-elek nami satia mahita saha tuna marujung ibadah onate. Lana terganggu dotong nang mungki perjamita. Adong dodak kolas ada dua. Molunung nga di bereng agak tibo partikian. Adong pigamu lagi. Jadi pangiduan nami setia mahita taikut to sudi acara onate dapola lileng jami taon. Personima pangiduan nami tuhita salhu na lumubina di bangku na dipudi. Kamu kadungan termasuk hebat do halak Batak. Bangso Batak. Memang bangso nasing mungkin hebat do alai pujota bangsota do. Ate. Kehebatannya do honota selain pistar, cerdas, logik juga, tetapi mampu juga memadukan, menselaraskan habis taronna, kecerdasanna, logikana, dohot prasanna. Selaras imana. Jala jujut tikos.
Dang rapatan na hula perasaan sabing daun. Alay boydo dikaji sebenarnya secara ilmiah. Isarana moloro alugo jala langit makulum manang napekat manang nabirong tokinai rona maudanina jala benar dorodan kecuali adong na terjadi lain hal. Ya, makana adong hatai na niala ni alugodo udan. Jalesen itu dohonot tardok ilmiah doi. Tardok dohonot ku kecerdasan doi. Moloro alugo menghitam langit baru boy ma ditebak olo tokinaira udan bah inna. Dan itu benar adanya. Isarana molo iba tiki SMA molo di Tarutung ala SMA SMP negeri di Tarutung ngajonok piaraja niba HP hutan niba di kompleks stadion do Tarutung molo mardala niba jam 12 somalna dang pola ay jarang do pun ada punya jam di si hati hai mula dong jam ni dongan lumayan na dinggam makarejoni na toras ni boydo binoto jam 12 molo dang adong bebayangan niba di julu mardalan dakuboto hamu ya mau lepas jam 12 ngabinotoy molo tol setawi bayangan ini segi jang tutoru pasti jam 12 pilngas matanya hari dang tarida be bayangan ni haliluni be jolo itu juga menandakan gampang do mabote sopo lamar jam kita tahu bahkan natoras tapi diboto do ya mulak siasaba holam mamereng do honokku majolo suasana gampang sebenarnya mau di hutan nami molo musim liang-liang berarti jaga-jaga mah harga boras. Mah liang-liang jol mah ntar lagi mahal beras inna. Jala memang adong do tikosna. Asada dah hola do honokku di ilmu nasangoni pistar namar pardomo tu pisika maju hudokon termasuk do honokku namar pardomuan halak batak maca cerdas do tong di bidang metafisika. Atar bahama rupani. Ya. Molo halak batak na julu, udok majolo di masa niba majo. Nanuaing 55 tahun iba hampir. Ya, molo bersion ya itu niba di tiki kuliah. Bersih-bersih no itu indah kan di set telepon umum do bidang dong do handphone nuaing itu. Di ordong do sarak indah. Gunuaing dang kita daka nama rumur 20 binuaing be. Jadi itu bereng jo oma nama huwa do inna ternyata sakit bersiun di mana bersin alen wae ngomong bersiun jolma nama huwa do flu itu kan itu nama rata inna kan oh flu ho demam inna tokin naik filet nama ho inna molo najolo banyak orang menanggapi merespon molo bersiun di mana adong menaringoti inna semakin sering, oh ditaringoti, oh telepon maju baik nak. Biasanya peluangnya besar itu terjadi. Upamana to puma, songon tuk inna, ya, songon si hol rohaku tu tulang ni si ahaba si tarifar inna, beta jutusi inna bersepeda inna ningot do, ya, itu niba. Lau mi betusi tu tulang si tarifar upamana, ubay maju guarna yasing, ya. Ternyata pas maniak manuk tulang si tarifar. Idok mai marlakas ya mun. Jadi itu metafisika kali ya. Dan itu benar. Nuain do maol. Songon nasi hol roh kusanin na makatai sedari tong nangarong si panganon. Hido. Ya roh tu jabuni ruas songon ni ngaroi batu si jam 10 pagi. So ini nonangar ruas so seni nonangan nang giak makan siang nang padita pas lang di jabu. Ang gua paleso makan siang ina roh tong dodang merasa. Mulak mawinang niku, ay dang mga kita inda basa-basi doi. Hurlang ima gaya hurlang. Ya. Gaya hurlang doi. Unang tapamasa soni moloro lumubiak kapag dita tu bagasta sebelum jam sada berarti manang resedi toro kamu mah. Amin. Borak do berak kalau. Ati. Amin.
Do na marhuriaon. Huro do sebenarnya huingot tami hamu satabi memang burjudo hamu marhuria. Burjudo akan asing. Alai tuhami pamana na huingot tami dohono do pamana amang hokma itu kena pidda na mana sida. Amlo husukun no yang padi tahun. Ayah di dengot to sian situ serwason ningu kan. Ya di bayari kopi kuang giain na. Ayo di dengot. Nanti ini. Ya, ale mulai dokon. Ya mi rak deba. Sahudula do hamila sui bayari mana kopi kuin na lasina mai. Saya katakan sangat kecil sederhana. Nah tadok di si tekas dosa si tongna molo dihita bang sobata. So na idok ni Yesus na king dison molo diberek kamu hawara. Ya. Na jupang ma partaunan ngali. Memang molo hawara molo maruru si bana rontok itu partaunan ngali. Alai menjelang musim panas dia itu marbulung doi mana marulam ya marulam madogarna martunas ya itu gampang memprediksi itu sebenarnya molo nunga songon pasti rontok mak molo musim haudes TT HKBP Siatar binoto bula pige mana rontok binoto bula pige mana memang musim semi manang net terjagar sudi daun nei ya kita tahu seperti itulah yang dikatakan Tuhan Yesus di boto hamudo takas sasitong nena molo taja anak king ayat 20 alu. Alaisian khawaraima gruhok kamu turusanna. Ia dung martunasi pucuna jala rukkar bulungna botom munama naung jonok ma partaunan las. Partaunan ngali har sudi rontok sudi. Alai menjelang partaunan las sudi bersemi ma sudi akka bulung-bulung nai. Ngadi patorang sasitong na di jolon itu pukobong hado ya. Akhir zaman, tapi lebih tepatnya zaman akhir. Ada do fenomena di sini, baik fenomena perporangan, baik fenomena di guari nak king dison nak hagut turun, hosom dohlan nesing nai, fenomena alam, fenomena musim, fenomena ni jolma juga. Bejakna dohlan nesing nai, itu sudah di lubang Yesus di jolo. Hari yang orang nama botoin apa suhu botoin na. Zaman akhir. Jalan wain dohonot taminuju tu sido kita. Langsung catatan apa dua waktu kita. Asal nang pelilik kuat jami tahun, boy ma catatan di kita. Mau masuk kita tu advent, ya. Sampai 4 kali advent, nang berengot tadi siadong paling sauti 2 dimensi. Na perjolo berengota sona Yahudok kami, digopar hodong ulut tahun semacam perjalanan materi. Adong do golongan di jol mana songono memang na perpusat nguluna holat di pernak-pernik ni materi. Holam di uram-uram, holat di tanoon. Sekularistik ma anggo istilan waeng. Hola portibio do pikiran. Boha mana bay sinamokna, boha membentengi na ngadong, bakat pagugukon na ngadong. Biasanya akka golongan di jol ma akka pengumpul do penikmat maun, bukan penyalur. Dan banyak golongan orang seperti dimensi yang seperti ini. Hola pengumpul dari mana? Dan penikmat termasuk dohonokku ya di saat-saat apa yang dapat jolohono narikok di mana buha masa ruangan gereja doh jemuna takas berkilau-kilau doh lan nasing di hubasi mana alai hola nomor perdumut tu materi di hubasi gudang banyak orang seperti ini makanya karena songono somalna atau patok nomor dedion atau patok kecewa merajuk doh lan nasing naik karena persiapannya hal-hal di hal fisik hal-hal di materi di mana orientasi materi do pusat ningoluna itu dimensi yang pertama. Dimensi yang kedua dohonota itu salah sebenarnya ya adalah materi menuju spiritual. Persiapan tatu harorona pa dua halihon ima suara ni turpukon yang tu hita bohado hita mempersiapkan materi narong di hita ngoluta hibul di sasetong na berodo guari spiritualitas tapak kay manomo-nomo Tuhani. Ido na pinarcita na dihasihul tuhata sesitong na. Alani ido dihata dido ibana piga alison dungo mahamu berjaga-jagalah. Dan ini kalimat imperatif aktif. Molonunga imperatif aktif ibana itu menjadi bako. Ay di gopar honima do laking nalamar hutasada tuan na di pasahat ma di palumeho masudia kartana tu mana termasuk perjagai dan di moto na sida sa di hari ro manang naborngit to ngaborngin manang na manugo do lana sing pokona dang di botoi rahasia doi misteri do harorona
Kita juga boleh pabukon itu na dilehod debata talenta sada tolu 5. Dang adong alasan sa sitong na subuhi berjaga-jaga jolmay. Dang adong alasan sa sitong na sujagai bana. Dang adong alasan buat sa sada talenta tuau manang na tolu talenta tua manang na 5 talenta semua harus berbuat 100%. Dang adong alasan ni. Baik si tua, baik pandita, baik ruas doh lana singnai, baik na pogos, baik na mora. Dan ada alasan ala pogos dua orang berpuji Tuhan ini tidak. Dia pogos opik kubudu memuji Tuhan ini. Apalagi dia moraun. Dan ada alasan ni. Dan ada alasan dang buhu bayar pilet toku. Tokin nai nang say nama tahun on. Ati apalagi ruas ni Serpong. Sudido ita ma bayar pilet bulanan nanti. Ta lunasi me iti. Sa selamat kita tahun on. Amin. Bah borak do. Talayam may tokinay na mati esa edang bangga hita di Serpongon. Dakulat di huriat tatasarihun do tu hagabipi. Kung anong do kebanggaan na. Basa urok na so di maaf sa mengatakan. Ya daw padita. Tulubulan ng marbalajo. Ito. Nakubereng do ijala huilala. Ngayon din ang padita. Di mulubu ita sarihun na kanasing nai. Itu kan suatu kebanggaan itu bagi Serpong gabi berkat. Alairo maburo berkat tong tubagas. Atarido sa sitong na idokon namin. Kembali mana tadok naking. Paimahon na songoni memang rikodo siuman ni mana rikodo energi, rikodo vitamin, rikodo nutrisi. Ainay paimami ahon matchay lilindo. Atar ibarat do song narahay hiyaw maruba tao. Ale lumayan do piyaw ati asal namar guar BPJS. Kubereng di sapik kuya mar 300-an na ngiti. HP nomor 3 dupe, nomor na 405. HP mana nomor 3 dupe, ya. Nomor 5 ina, kubereng nomor berapa? 405. Nah. Baik kamu, ya. Makana akan apa imah BPJS ngabor hati jam 2. Tiki Jakarta kami. Jam 2 do mangai si omangin na. HP na kanesing naipe songonido. Ujung na jam 2 pe pada jol madisi. Itong do disiasati, itong ya di sana padat jam 3 nga gudang di rumah sakit umum na paimahom maruba di BPJS. Ati antri mulak macipatasi ruwati akan adok kepeng na tabu-tabu matong atar songanima dohonok kumajolo na paimahot tu hatai edi baik kamu siya nomor 3 to 405 ba ulo na malas pingsan di si alirang dohonot tanagabi pasif. Molidot na kiyang aktif, imperatif, imana, memang gabi bakko ibana na paimahot Tuhan, inakariju imana secara dinamis, proaktif ibana di golon, ino na ipaimahot Tuhan. Ya. Nang dohonot ta, sa sitong na, saya setuju, ya, jol mana burju gabi bakko ibana, mate pe hadapotan do burjuon. Alay jol mana takang, nasuha mar minggu bartangyang dolan na singnay somal na mate pion songonido. Kenapa? Sudah bakko di mana? Itu na berjaga-jaga lapatan hulan dari summa kita ya taradutima ya kaku tidak seperti yang berjaga-jaga. Alai ngulut tahun sadok ngulut tahun ngabe bakko mangulah lomo di rohani Tuhan. Mana sadi hari pe mana ro? Kita sudah sedia. Mana sadi hari pe hita maju di jauh kita sudah bersedia. Ima catatan na padua kita. Na perpudima. Tuhamu amanami nanami calo situa doh keluarga khususna. Di pembekalan na beberapa hari Jumat na salpu takas doh kami. Adong dodong aku padita hola 7 bulan nga pidda. Doang aku padita 7 bulan. Jidung pidda na sida masuk mau. Memang mulu manggati na lapatan na dumengga ni botik tanda petik tabudo. Nanti, alay daripada ginatihon na si kop ibana maulu maniru itong. Alay na motik na dipadita ikon adong maopat. Hurok dito alakon. Ahamay. Mulu padita sa buy-buy na dinggam marjamita. Unang mo jurok malo. Dinggam marjamita. Na paduahon Boy Marcor, Maridi, Ibotonot. Napatuluhan na penampilan na dinggan. Muluboy gateng, mulusoy, muluburu-buru bagak. Nanti, napaupat to na parsaor.
Molo so diboto marjamita alai boto markor tertutupi nomor sadai. Molo so diboto marjamita dan diboto markor alai baga imana tertutupi na duai. Baga ate inna adong dope apalagi song kurama namihan ola pidda beruta barak di pungsikat tu kami banang 2 hari markor kuramai saminggu. Ya, ijolo ni nang paditay may markor somali jamu nami do alai bipidda tu si. Jadi na ing dohonok ku berkat dotong haulion. Amin. Bahuna songon na itu berkat haulion. Moloro na uli tu gari jatah yang dia menon nanang ron. Uli alai la suli matong rohana di. Ya uli rupa alai dang uli tong rohana. Uli penampilan rapi. Molo so malomar jamita, dang malomar kor, dang apa la uli. Dang gateng, dang rapi, dang denggap penampilan na nama ropa ton memang konadong madimana hame. Parsaor. Molo so adong naopaton. Memang hadik makopermo. Imana na 7 bulan na hugat dirami. Dang adong naopati di mana. Itu. Begitu cepat. Songonido neng dohonok ku kamu. Adong tadok 5 relasi. Di calo situa. Termasuk mungkin evaluasi di dihita ke parhaladon. Unang tari pula patan na. Wana tu nasida na main na. Boso ya mare dihita ke parhalado padita ti. Nang merasa lah senior kita tidak. Tu kita berlaku 2 tahun. Belajar lu kita di sisi senantiasa apa? Na parjolo ikon ulido relasi muna sesama partohona situa. Ido, kupengok deh. Ikon uli parsaura muna tu sesama partohona situa. Unang semar siseritan. Mulubui do pe. Ale mulu subui apa itu? Ya. Mulubui saya dapat na ibibilupi do Apostol Paulus. Mulubui inda do. Usaha kamu main do. Nanti. Napa 2 hon? Ikanu 5 sabo boina parsaura muna tu pangulan ako usus na padita. Ahiro na hubereng fenomena na ya tike calo situa na burjua tu padita on. Ada dong gabi situa olu gabi alona. Itu di HKBP sering terjadi yang seperti itu. Tike calo situa burju. Alai dong gabi situa ladang denggap persauran sida. Jadi denggap persauran na tu sama parhalado tu padita na patuluhon denggap persauran na tu ruas na lumo bitu wekna. Unang atong lapatan na gabi wekna itu mabura-bura imana setewi. Udah pas dihami amangi padita. Inna udah song neto. Wekna tidak-tidaknya ikubu di mana menyalami wekna. Mana ada karakter ni wekna bahkan. Ya. Na pao patom memang ikut denggama persauran na dohot keluarga na ripena inat tanah doh amat tanah natulu nahudok naking nagijang naking dohonokku tanpa yang 4 ini longadoy itu ikut denggan para halado na di tengah-tengah di gereja ikut denggan nama rumah tangga sone dokot di Timoteusi molo sobor hasil keluarga na denggan na kaparhalado pasti adong impact di tengah-tengah di huriai. Iko beres do dalam skop kecil jolo denggap persauran na tu tanah tu anak kona baru pe memang di tengah-tengah di huri mana denggam mai mana tanpa itu dorokku sering do kita terjebak tu si paula-ula na palimahon omma dasorna sude ikut denggam relasi muna tu debata secara spiritual integritas muna persauran do debata ikonod do jumulu sasitongna denggap persauran muna spiritualitas muna tu debata ikut si pertanyaan dosa situng na gabi situa, si jahatan di bata. Nah singnai sebenarnya pasti terawat. Molo so pas na parpudion, pasti berpengaruh berdampak tuna opak na itu gijang. Ikut dinggadot tu ngate, unang lapatan na, ya. Baik kamu juga PhD, pula majahatan di bata, mangin na song naria, mak tahin aku. Ina wah, duitin naruh, lidah puro isi ya. Pula majahatan di bata menghabis tikin na. Saya mengatakan udah pulau dok, ale makataya tu akadong aku padita. Song ni di sunniku. Na lebih kata ni bata dua laki niku. Saya itu saya teriris hati saya. Ya, pula kata ni bata di sibu memang toy langsung benda sakit hatiku. Yang adong depe nama dokon paburju do poso do peho nak pola paburju inna ba. Wah tadi bulu do dak pola nomor Tuhanon ko jolaga matu do alam burju molo poso. Gudang dope tikim kira-kira songoni. Jadi neng dohonon nami mulai tema di Tuhan. Boy kamu gabe na poso di Tuhan di son. Pos dorohan nami dang adok kita na perfect.
Tidak ada manginang ya, ido nang dokono. Tadang adong, marang na isipe padi tapi dang adong na sempurna mo mangula. Alay pos rohatta di pargogo Tuhan ido mo mangula. Dito nga tungon ni Kuria Serpongo. Jadi sadia man ngamang tudung situ parkala iso jadi na. 70 jala hudok do termasuk alaidang napabuah-buah kunaw napabuah do. Ya. Mungkin di HKBP ya. Mungkin di sodo dangapala terlalu menuntut si Palas Roha. Jadi lapatan na ison sangat si Palas Roha paling sejuta ison. Alaidang adok pola na protes di son. Ido sisi plus ni kasitu eso parhalado. Menak sudi na pinasay bawa benonin na nakarijo makarijo ni bahkan na paulakon. Dinasing bah luar biasa dute. Ison mertak iman situon dapotas ni marorgen imana dapotas ni ya paham si mana parar tahun dapotas ni ya sudi na memang do. Nah so dapat nama bagian di padite. Nah udok di si somutu de anggo di son mulia teme di Tuhan. Amin. Bah so dia lusak ka amu lumo biak ka calo situ ya mang alusia amin. Posraku gabidungan nami hamu mang dah. Margogo mahamu, Tuhan memberkati hamu karung aku nanang kita balkon nanu kita bison, keluarga juga Tuhan memberkati manginang sehat panjang umur, diberkati Tuhan kita semua. Doa karung aku parhaladuna senior di tengah-tengah ni hurian itu hatta martang yang baita. Pasu-pasu ma parsoran nami di bagasak kata lumobi na madas dasam ya sadungo kami Tuhan dingulu nami parsatok kinano manomu harorom padualikon. Marhiti ngulu nami na berakar bertumbuh jalamar parpue di bagasakko. Lumobyo di ko makadungan nami na nang ditahbiso gabi na posom situa. Pargugoy mana sida do keluarga sasay ringgas si majoja na makkoba si huriamon di area bangihut pasu-pasu persiapan nami Tuhan. Lehon khasatiaon dia kadungan nami do keluarga. Asa sahat diula tohonan ni sahat ro di ujung na. Laos odihon kami saluh nak kana posom parkalado di Tuhan asa kompak kami songo sada tim kerja patuluson na dinggani di tonga-tonga di huriam tahu sangap di goarmu. Amin. Tapa pungoma peliata marede. Oh
Nuang masuk maita tu acara pasahat tonto na kasih tuaon. Hamuna na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Laos tau dutima tu acara pasahat tonto na kasih tua tudongata naung marsia jara salelengon. Mari dimahita sian buku ede pitu 20 ayat sada. Dina maredion Roma kadongan calo situa tu langgatan. Rap dohot inata amata. Shalom, oh Tuhan saat magiriko, pakai maafon bagulomo. Molodang, oh Tuhan, maringan beliau, ilikon dan marargabehi. Kupogos perison, malason ang lahir, maksikat turuho sa suder. Orang hui huton dan beriko, tobuto bumatu nature. Hamu aliak kadongan na sahuriaon. Dida hamu dunuaeng dongata na jongjong dison na itapilit bahe situa di tongat-tongata. Naeng pangiduan na sida mapasu-pasu siya tuhatai, asamarko ko na sida mangulahon ulaon na sida, atong di jahon dong ama pangaripunan ni ulaon ni situa HKBP. Naparjolo, Pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan aka napinasaha tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo diboto nasida na hurang ture parange ni manang ise ikon pisangon nasidai manang pabuon nasida tu guru dohot tu padita asa di pature napaduahon madahdas dongata tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro. Na patuluhon madahdas anak boru sikola asa odok ro. Na paopaton manikir akan namar sahid jala paturehon nariko tunasida dohot nasa natar patupasa alai narumikot pasingoton hatani debata tu nasida dohot tu mangyakosa. Napalimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan adangol dohot napogos. Napaonopon mangapuli aka si pelebegu aka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon akapelean dohot narikot tuharajaon ni debata. Nuang tabigima SK pengangkatan ni situa na jinahahon ni amang todung. Keputusan Pendeta HKBP Resort Serpong nomor 18 garing D21 Romawi garing R.06 garing H.01 garing SK garing 12 Romawi garing 2023 tentang pengangkatan Sintua HKBP Serpong. Pendeta HKBP Resort Serpong menimbang perlunya melanjutkan dan mengembangkan pelayanan di jemaat HKBP Serpong mengingat aturan peraturan HKBP bab 1 pasal 4 tentang pelayan jemaat, aturan peraturan HKBP dan petunjuk pelaksanaan bab 7 Romawi pasal 27 butur 6 tentang tahbisan penatua atau sintua. Renstra HKBP Serpong 2023 sampai 2028 bagian 8 indikator kinerja strategis HKBP Serpong poin D. Memperhatikan katekisasi atau learning calon sintua di HKBP Serpong telah berlangsung 18 sampai 19 bulan.
Keputusan rapat Parhalado Hawa Serpong 3 Juni 2023 untuk mengadakan penahbisan Sintua pada Minggu 3 Desember 2023. Memutuskan dan menetapkan. Pertama, mengangkat nama-nama yang tertera dalam lampiran surat keputusan ini sebagai penatua di Hawa Serpong terhitung sejak 3 Desember 2023. Kedua, menugaskan yang bersangkutan untuk melaksanakan tugas kepenatuaan sebagaimana tertera dalam agenda HGP dan aturan HGP bab 7 Romawi pasal 27 butir 6. Ketiga, dalam melaksanakan tugasnya agar yang bersangkutan mentaati konvensi, aturan peraturan dan RPP HGP serta berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HGP. Keempat, hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. Kelima, keputusan ini berlaku hingga yang bersangkutan genap berusia 65 tahun. Keenam, bila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, akan dilakukan koreksi dan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di HGP Serpong pada tanggal 3 Desember 2023, Pendeta HGP Resort Serpong, Pendeta Samuel TH Amrita, Sarjana Teologi ditandatangani. Saya bacakan lampiran. Keputusan Pendeta HGP Serpong, Resort Serpong. Nama-nama penatua HGP yang ditahbiskan tanggal 3 Desember 2023. 1. Situa Feratinike Raja Guguk. 2. Situa Laurensi Situmorang. 3. Situa Hotben Nenggolan. 4. Situa Posman Simangunsong. 5. Situa Asbo Togatorop. 6. Situa Parohon Sinaga. 7. Situa Raya Hasiholan Sibuya. 8. Situa Jeremias Jinjungan Saud Panangian Hulagaol. 9. Situa Juhari Pengaribuan. 10. Situa Anggiat Huminsa Ferdinand Samudra Tambunan. 11. Situa Gaul Juberto Purba. 12. Situa Menganjur Jamuliater Sinurat. 13. Situa Riama Dolok Seribu. Ke-14. Situa Risma Artonang. 15. Situa Robi Syafri Gunawan Napitupulu. 16. Situa Roni Elmart Sihombing. 17. Situa David Kiki Baringin Maruli Tua Samosir. 18. Situa Londung Brisman Sitorus. 19. Situa Saur Maruli Tua Manalu. 20. Situa Bintang Timbul Sianturi. 21. Situa Hendrawan Hamonangan Seragi. 22. Situa Trio Melati Siagian. Ditetapkan di HGP Serpong pada tanggal 3 Desember 2023. Pendeta HGP Serpong, Resort Serpong, Pendeta Samuel TH Ambarita, Sarjana Teologi. Boleh, Ate. Ope hamu na hinahulungan. Mari dimahita nomor 730 ayat sada dohot tulu. Sai patau mandiriku ale Tuhan, karuni ngaruni Tuhan, suruh matong dini saor turo hati laupa parar holong mutu dongati.
hamu na hinaholongan na yung takas boton nami burjuni rohamuna mangadadoti ulaun hasit tuaw ni. Di bakini alusi hamu mana husukut tonot tu hamu. Perjolo. Naulo do hamu mamarangi hon parangin atama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Paduahon naulo do hamu majalo ulaun hasit tuaun songon nahu pajojor odeng tu hamu patuluhon. Naulo do hamu mangadaruti sudi sian nasa roha doho sian nasa gugumuna hobartu hata ni debata molo sadaro hamuna mangului jala marpadat ton sudi nai di jolo ni debata doho di jolo ni dongat taon alusi jala dok hamuma Roma situana nang dijakon sada-sada tu jolo dohot majalo pasu-pasu. Alai jumolo ma di jahon amang pasar ibu. Hatan ibata na di bagasan akte nanang di pasahat tu kamu. Hatani debata di inata parohon sinaga Sianwek Philadelphia nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong Resort Serpong. Ai dileho debata do tuhita to di haguguon to di holongon to di pangaraja yodiri dada to di hatahuton. 2 Timotius sada ayat pitu. Saya di pargogo itu hani mahamu marhobas di huriana. Amin. Ale inang parohon borusinaga upasah ma tohonon hasituaun tuhamu di HKBP Serpong. Di bakasan guarni bata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Sai di parohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti itu di porbadia, maka berjuhun ulaun nau pinasahat Tuhamu. Asa marsangap debata di tunga-tunga ni hurianai. Amin. Hatani debata di inata riyama duluk saribu sianwek kanaan di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Momosma tatiup pakirimon na taparhatopoti ay haposado na marbaga-baga hosa. Hebir 10 ayat 20 Saya di pargogo itu hani mahamu marhobas di huriana. Amin. Alainang riyama buruduk saribu upasahat ma tohonan hasituaun di HKBP Serpong. Di bagasan guarni di bata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti todi porbadia. Maka berjuhun ulaun dong pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata di tunga-tunga ni hurianai. Amin.
Hatani debata di nata feratini ke Raja Guguk sian wek betani nama jalo tohonan hasituaon sadarion di HKBP Serpong unang masih isa hidongan manang natokar naing ma parroha nalabok parroha pangaju di saluhut halak Titus 3 ayat 2 saya di pargogo itu hani mahamu marhubas di huriana amin. Ale inang feratinike boru aritonang hupasaha matohonan hasituaun di HKBP Serpong. Di bagasan guardi bata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Saya di paruhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahmu marhiti-hiti itu di porbadia. Maka berjuhun ulaun nang pinasahat Tuhan musadarion. Asa marsangap guarni debata di tunga-tunga ni hurianai. Amin. Hatani debata di inata trio melati siagian sian wek sion nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Alai gohan ni debata kudo nasa narikot di hamu hobartu hamoraun nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Filipi 4 ayat 10 sia. Sai di pargogo itu hani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale inang trio melati. Upasahat matohuna kasituaon di HKBP Serpong. Di bagas guar di bata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Sai di paruhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti to di porbadia maka berjuhunu launang pinasahat Tuhan musadarion asa marsangap debata di tunga-tunga ni hurianai. Amin. Hatani debata di inata Risma Aritonang sian wek Efrata nama jalo tohonan hasituaon sadarion di HKBP Serpong. Aiganuk nama katidak konau di julu ni jolma ido hatidak konokku di julu ni damang na di Banua Gijangi. Matius 10 ayat 32. Saya di pargogo itu hani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale inang Risma pasahap matohonan hasituaun di HKBP Serpong di bagas guar di bata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Saya di paruhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti itu di porbadia maka berjuhun undang pinasahat Tuhan musadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata diamata mangajurja mulia tersinurat sian wek Nazaret
di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Di parbadiai debata pardamei mahamu gabe sundinggan jala diramoti matod dimuna nang roha nang daging asa ias soha surahat diharoro di Tuhatta Yesus Kristus. Sada Tesalonik 5 ayat 20. Sai di pargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amin. Ale amang mengajur. Upasahak ma tohonan hasituaun di HKBP Serpong. Di bagasan gua rebata ama dohot guarnya anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Saya di paruhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti itu di porbadia. Maka berjuhunu launa pinasahat pemusadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata di amata posman simangunsong sian wek Ebenezer di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Ulah kamuma na ginuruhom muna na jinalo na binege jalana di idamuna diau. Dungi donganan ni debata si pardamei mahamuna Filipi 4 ayat sia. Sai di pargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amin. Ale posman semangunsong. Pasah matohona kasituaun di HKBP Serpong. Di bagasa gua rebata ama. Anak na Tuhan Yesus Kristus doh to di porbadia. Amin. Saya di paruhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti di porbadia. Maka berjuhun ulauna pinasahat Tuhan musadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata di amata Robi Syafri Gunawan na 70 sian wek Nazaret di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Ai diula debatado di bagasan hamu giot ni roha nang ulaon saut mangihuton lomo ni rohana. Filipi 2 ayat 10 tolu. Sai di pargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amin. Ale Robi na 70. Pasaha matohona kasituaun di HKBP Serpong. Di bagas sagwar ni bata ama anak doh tod di porbadia. Amin. Saya di paruhai Tuhan di bata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti itu di porbadia maka berjuhun ulauna pinasahat Tuhan musadariona samar sangap di bata di tunga-tunga ni hurianai. Amin.
Hatani dibata diamata bintang timbul siaturi sian wek Bethesda di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Sai ditugu-tugu Tuhani marohamuna tuholong ni rohani debata dohot tuha bengeton ni Kristusi 2 Tesalonik 3 ayat 5. Sai dipargugui Tuhani mahamu marhobas di Huriana. Amin. Ali bitang seturi upasa matohono kasituaun di HKBP Serpong di bagas agwar di pata ama anak doh todi purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata aman Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti to di purbadia maka berjuhun ulau nau pinasa Tuhan musadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata diamata Anggiat Huminsa Ferdinand Samudra Tambunan Sianwek Nazaret di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. ICT ruodo hule hot tuhamu asa di baik kamu songon naung hubaeni tuhamu. Yohanes 10 ayat 15. Sai di pargugui Tuhani mahamu marhobas di Huriana. Amin. Ale yang giat upasah matohonan hasituaun di HKBP Serpong di bagas sagwar di bata ama anak doh todi purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata aman Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tu purbadia maka berjuhun ulau na pinasa Tuhan musadariona samar sangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata di amata Gaul Juberto Purba Sianwek Kanaan di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Dinasa pabbahenam muna unang mahamu marungutungut unang marroha ganggu. Filipi 2 ayat 14. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhobas di Huriana. Amin. Ale Gaul Purba pasah matongona kasituaun di HKBP Serpong di bagas sagwar di bata ama anak doho todi purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata aman Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti todi purbadia maka berjuhun ulau na pinasa Tuhan musadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata diamata Saur Marulitua Manalu Sianwek Bethesda di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Onpe unang ma bolokok kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii Heber 10 ayat 35. Sai dipargugui Tuhani mahamu marhobas di Huriana. Amin. Ale Saur Marulitua Manalu upasah matohona kasituaun di
HKBP Serpong di Bagasa Gore Bata Ama anak dohot tod di Purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di Bata, aman Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti itu Purbadia, maka burcuhun ulang pinasahat Tuhan musadarion, asa marsangap di Bata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata di amata Roni Elmart Sihombing Sianwek Nazaret di nama Jalo Tohonan Hasituaun Sadarion di HKBP Serpong. Ayodolo moni rohani dibata naing ma marhite sian ulaun na denggan popo mamuna ha oto nihala na hurang roha. Sada Petrus 2 ayat 15. Say dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale Roni Elmat si Hobbing. Kupasah matohona kasituaun di HKBP Serpong di Bagasa Gore Bata Ama anak dohot tod di Purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di Bata mani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di Purbadia maka berjuhun ulauna pinasahat Tuhan musadarion asamar sangap goarni di Bata di hurianai. Amin. Hatani dibata di amata Hendrawan Hamonangan Saragi Sianwek Betel di nama Jalo Tohonan Hasituaun Sadarion di HKBP Serpong. Alai molo tung tumaon na porsuk hamu alani hati goran na martua dohamu disi. Unang ma gaor rohamuna bahenon ni biar ni roha mida nasida. Sada Petrus 3 ayat 14. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale Hendrawan Mamonangan Saragi. Pasaka matohonan hasituaun di HKBP Serpong di Bagasan Gore Bata Ama anak dohot tod di Purbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di Bata mani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di Purbadia maka berjuhun ulaunang pinasahat Tuhan musadarion asamar sangap goarni di Bata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata di amata Hotben Nainggulan Sianwek Ebenezer di nama Jalo Tohonan Hasituaun Sadarion di HKBP Serpong. Dibaheni unang maadong dapot sisurahan di situa. Harajaan nisa da buru-buru maibana, marpangotik, marroha, marhapatunon, jala las roha martamue, namalo mangajari. Sada Timotius 3 ayat 2. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Alehot ben nenggolan.
Upasaha ma tohona kasituaun di HKBP Serpong di bagasa guar di bata ama anak doho tod di porbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti hidi to di porbadia. Maka berjuhun ulang-ulang penasahat Tuhan musadarion. Asamar sangap guar di debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata diamata David Kiki Baringin Maruli Tua Samosir Sianwek Sion di nama jalo tohonan hasit tua unsadarion di HKBP Serpong. Alai martua mabaua namar haposan tu Jahoba jala Jahoba haporusanna di bahen. Jeremia 10 pitu ayat pitu. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale David Kiki Samosir. Upasaha matohona kasituaun di HKBP Serpong di bagasa guar ni bata ama anak doho tod di porbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di bata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhiti hidi to di porbadia. Maka berjuhun ulang-ulang pinasahat Tuhan musadarion. Asamar sangap di bata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata di amata Raya Hasiholan Sibuea Sianwek Judea di nama jalo tohonan hasitua unsadarion di HKBP Serpong. Alai ganukma manakasi ulaun nabi dungi tu ibana sadirima puji-pujian dada maradupon na asing. Galatia onom ayat 4. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale Raya Hasiholan Sibuea. Upasaha matohona kasituaun di HKBP Serpong di bagasa guar di bata ama anak doho tod di porbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di bata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti hidi to di porbadia. Maka berjuhun ulang-ulang pinasahat Tuhan musadarion. Asamar sangap guar di bata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani dibata di amata Juhari Pangaribuan Sianwek Jerusalem di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Apala sianon mata daun nihala saluhutna hamu sisiaku molo masih haholongak kamu. Yohanes 10 ayat 35. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale Juhari Pangaribuan, upasaha matohona kasituaun di HKBP Serpong, di bagasa guar di bata ama, anak doho tod di porbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan di bata, aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti hidi to di porbadia.
maka berjuhun ulaunang pinasahat Tuhan musadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianay. Amen. Hatani debata di amata asbu toga torop sian wek Philadelphia di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Unang masa di hamu martangiang. Sada Tesalonik 5 ayat 10. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amen. Ale asbo toga torop, hupasah matohona kasituan di HKBP Serpong, di bagasa guardi bata ama anak dohot to di Purbadia. Amen. Saya diparohai Tuhan debata aman Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti itu di Purbadia, maka berjuhun ulaunang pinasahat Tuhan pusadarion, asa marsangak guardi debata di tonga-tonga ni hurianay. Amen. Hatani debata di amata lundung Brisman Sitorus yan wek Sion di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Argado barita nadenggan sian hamoraun gudang aduldo dumenggan roha haholongon sian perak dohot sere. Puda 22 ayat sada. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amin. Ale londong Brisman Sitorus. Pasakat ma tohonan hasituaun di HKBP Serpong di bagasa guardi bata ama anak dohot to di Purbadia. Amen. Saya diparohai Tuhan debata marhite-hite to di bagasan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di Purbadia. Maka berjuhun ulaunang pinasahat Tuhan musadarion, asa marsangap guardi bata di tonga-tonga ni hurianay. Amen. Hatani debata di amata Laurensi Situmorang sian wek Betani di nama jalo tohonan hasituaun sadarion di HKBP Serpong. Ayang gosit tua sado naso jadi hasurahan naing ma songon juara bagas ni debata unang siula roha-roha unang par piri-piri unang siso burtuak unang parbada unang parpangomo sian nasoture Titus sada ayat 7. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhobas di huriana. Amen. Ale Lawrence Situmorang pasah ma tohona kasituaun di HKBP Serpong di bagasa guardi bata ama anak
dohot todi porbadia. Amin. Sai diparuhai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti hidito di porbadia, maka berjuh nulaung nong pinasahat Tuhan busadarion, asa marsangap guaran debata di tonga-tonga di hurianai. Amin. Hatani debata diamata Jeremias Junjungan Saud Panangian Hutagaol. Sianwek Jerusalem di nama jalo tohonan hasituaon sadarion di HKBP Serpong. Alani do ubain nahu haburjuhon asa marrohana yasa utoktong maradopod debata nang maradopod jolma. Ulaun Apostel 24 ayat 16. Saya dipargugui Tuhani mahamu marhubas di huriana. Amin. Ale Jeremia Junjungan Saud Panangian Hutagaul. Pasang matona kasituaon di HKBP Serpong di bagasa guar ni bata ama. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi forbadia. Amin. Saya diparuhai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhiti hidito di forbadia. Maka berjuhun ulau nang pinasahat Tuhan musadarion. Asa marsangap guar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Titik Kimaret. Mare demahita sian bukuede 476 ayat 2. Hamu akadongan na dihuriaon. Jakok kamu mana sida di bagasad dami.
Sudi mahita manggugu tumangyakun nasida, asama jadi ulaw nasida, huhut makkorhon hasangapon di tuhatta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami na di banua kijang, maulia ti maruhan nami tuho ala asini roham dia kadungan nami yon. Setabay maturuhan nasida kasilehon-lehon nito di purbadiya, asalam marroha jala margugo nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida. Asi maruham doho di sudi ruas ni huriamon, asalam khot haporsyon nasida be, jalalam ture parangin nasida mangihut toko, sungguli maruhan nami, asamar si haulongan, unang adong si picangon di hami, asalam rarat harajommu, jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Pinasahama ede puji-pujian sian kor sian situan na baru ditahbis.
Sahat mahita tu hata pajak konon, upasahat hamiman na mewakili ruas ni huria, amang Profesor Dr. Raklan Pardede. Shalom. Nahu persangapi hami, doho nahu haulongi hami, Pendeta Resort HKBP Serpong, amang Pendeta Samuel Ambarita, naksongoni, amang Pendeta fungsional, amang Pendeta Hotma Pasaribu, dohot amang Pendeta Rajiun Nababan. Suaksongoni tong Sekretaris Huria, amang Sintua Todung Siagian, naksongoni sude amang inang Parhalado ni HKBP Serpong, terlumobi hamu amang inang Situanami, naung majalo tohonan hasituaon di bagasan Sadarion. Naksongoni tu sude ruas ni HKBP Serpong, nama dohoti permingguan di bagasan Sadarion, terlumobi tong tusude keluarga ni nama jalo tohonan na marminggu di bagasan Sadarion. Tapuji matu hatta ala boido dengan sude mardalan secara khusus acara pembaptisan manang penabalan Sintua berjumlah 22 orang. Secara berdasarkan statistik Huria bahwa jumlah Parhalado hingga saat ini bertambah 22 orang. Tadinya adalah 59 Sintua menjadi 73 Sintua. Jadi syukur-syukur di Hamitong, apakah dengan jumlah 73 ini sudah bisa melayani ruas kita saat ini jumlah kakak 1051 kakak. 1051 kakak dengan jumlah jiwa 3.706 jiwa. Ada referensi terkait dengan kuantitas jumlah penetua. Ada 3 sistem. Yang pertama adalah disebut dengan sistem bilangan bulat. Molo 500 jemati 10 situana. Nah, dua hon adong berdasarkan sistem rasio. Untuk 50 jemaat sada manian situana. Nah, pateluhon adalah sistem terbuka. Sistem terbuka ini adalah bahwa pendeta berdoa berapapun jumlahnya, siapa yang terpanggil, tetapi memiliki kualitas. Dukuetong-etong luar biasa gereja HKBP Serpong. Bahasa alana siat 3.706 jiwa dibagi 73 ada 1:50. Jadi mengikuti standar yang telah ada. Jadi hamisian ruas ijako kami mahamu mangula di huriata dohot tang yang nami gomos margogo mahamu dilihat tuan mahai pasok di hamu naksongoni keluarga pos dorohan hami. Jadi mulu bawitiu muse berdasarkan statistik dari sisi pendidikan mulai di peraturan gereja minimal SLTA. Semua mengikuti kualifikasi dan didominasi oleh sarjana Sintua kita. Bahkan ada S1, S2, bahkan ada S3. Ada 2 orang S3. Inilah merupakan hal yang luar biasa dari HKBP Serpong. Tentunya kita sangat mengharapkan ada tantangan bagi gereja saat ini adalah
bahwa gereja itu dihadapkan ke era modernisasi, era revolusi industri 4, era society 5.0. Bahwa relasi antara jemaat dengan penitua, bahkan dengan pendeta, bahwa jemaat itu sudah dianggap menjadi customer saat ini. Jadi diadopsi bahwa gereja itu merupakan spiritual company yang menganggap bahwa jemaat sebagai customer harus mendapatkan suatu customer satisfaction, pelayanan yang luar biasa. Artinya yang didapatkan jemaat itu adalah yang melebihi harapan daripada jemaat. Jadi posdor hanami di hamu sude pasti ikomergogo do hamu aka situa khususnya yang telah di mendapat tohonan hasituaun di bagasan sadarion. Tentunya kami dari Ruas adonggo dua dan harapan nami. Ahado dua dan harapan nami ngadi boto hamu takas. Mau lihat matong di bagasan sadarion adohonon nami itu amang pendeta bertiga yang telah memberikan pembekalan kepada calon sintua menjadi sintua selama 18 bulan. Ini tentunya waktu yang lama. Melalui pendidikan ngamat dapat gelar master hamu. Ya, untuk itu luar biasa. Jadi harapan dan doa daripada Ruas adalah seperti apa yang tertulis di dalam 1 Timotius 3 ayat 2 sampai 7. Begitu juga dengan Titus 1 ayat 5 sampai 9. Memang ini berat untuk dilaksanakan, tetapi doa dan harapan kami bahwa ini akan bisa dilaksanakan oleh situa yang baru ditabalkan saat ini. Ahamai, karena itu penilik jemaat haruslah seorang yang tak bercacat. Suami dari satu istri, bijaksana, sopan, suka memberi tumpangan, cakap mengajar orang, bukan peminum, bukan pemarah. Tuhata halak kita Batak, omarana terborat. Ya jangan pemarah, hindari emosi, mudah-mudahan tangyang nami, harapan nami, posdor nami, hamudang muruk-muruk. Ya, dak pola dong emosi antara situ, apalagi situ ini orate. Nah, kemudian tadi sudah disampaikan oleh Amang Pendeta juga, jikalau seorang tidak tahu mengepalai keluarga sendiri, bagaimanakah ia dapat mengurus jemaat Allah? Janganlah ia seorang yang baru bertobat, agar jangan ia menjadi sombong dan karena hukum iblis. Hendaklah ia juga mempunyai nama baik di luar jemaat, agar jangan ia digugat orang dan jatuh ke dalam jerat iblis. Itu doa dan harapan kami. Kami siap mendukung semua Ruas, supaya pelayanan di gereja kita ini luar biasa. Jadi gereja HKBP Serpong ini menjadi ikon untuk gereja HKBP yang lain. Alani hasadani rohata, begitu juga dengan pertumbuhan jemaat yang sangat luar biasa. Jadi imahata sianau tangyang masya kami akaruas asamargogo hamu mangula di ladang nituhata. Tuhan memberkati hamu, Tuhan memberkati kita sudena naksongoni khususnya amang pendeta nami yang mangula di Gereja HKBP Serpong. Mau lihat madihita saluhutna. Shalom. Mari kita mengaminkan marhite martopak mahita saluhutna. Upasahat kami mamuse hata pajakonon na mewakili parhalado tuamang situa partogian sormen. Horas madihita salhutna. Selama di dongaku situana baru keluarga lasir rohaku sedarion luar biasa. Selama matu keluarga mangnan bapa oma sematua aka sudah keluarga besar. Saya udah kelasir rohaku sedarion. Alana bui hamu olo jala tohonan dung lewat 10 walu bulan ate
kami menyerah 25 tahun. Jadi tahun 92 kami calon dan giraulo kami situa. Urusamu jatuh pusat asa periodik ni ke kami. Pitu kami. Jadi tahun kelima menyerah kami. Enggak beolo. Jadi itu memang tahunan hak situa di HKBP sangat sakral, komit seumur hidup. Tahun naro pasti mau. Jadilah roh aku larong kader 22 halak sa Jerusalem 2 halak. Aku mewakili situa dengan situa sedarion pasatuan poin-poin penting. Ala amalai hita sudete, sedang kejang, dang kejang. Para jolo lo konokku luar biasa rohamu nabah puasa. Alana lengkap. Tiki na jolo kebaktian pertama ison. Nangi jong jo situ amanalu. Di mana garis merah. Jangan campur nina satu lekol kalau nggak salah waktu itu. Di kepung kami son. Kebaktian pertama stop dan sekarang puji Tuhan dia sudah kapten dari merah mau jadi prajurit di bawah komandannya Maruli Simanjuntak sekarang menjadi muridnya prajuritnya Tuhan Yesus untuk Sintua. Stop 5 tahun kami disegel. Jadi hanya sekali setelah itu jadi kandang kambing ini. Jadi saya nggak mau mempanjang nanti saya nangis, jadi saya nggak mau memperpanjang itu. Ya sangat sedih memang. Jadi kata kuncinya adalah suatu kata kunci satu saja, proses. Siapa yang bersyukur tahan banting dalam proses itulah yang. HKBP Serpong sekarang dalam tahap pertumbuhan, growth stage. Saya khawatir dalam era digital dari singgung tadi 5.0. Ini dalam era digital sangat berat. Ya, ada data 90% pemuda di Eropa, Estonia, Swedia, Belanda, 90% ateis saat ini. Jerman mayoritas ateis sekarang, yang dulu Martin Luther, anak seorang petani diutus ke Tapanuli, mayoritas sekarang Jerman itu sesungguhnya sudah ateis. Jadi ada namanya post-Christian era. HKBP masuk dalam growth stage. Zaman kami introduction stage. Saya khawatir tidak sampai maturity stage, dewasa. Kalau ini tidak hati-hati Sintua, langsung masuk dari growth stage ke decline stage. Itu. Dari pertumbuhan sekarang tidak masuk ke era dewasa kita. Sekarang masa pertumbuhan puncak HKBP Serpong. Yang harus kita kawal jangan sampai masuk ke decline stage. Seharusnya harus masuk bertahan ke kedewasaan. Ini tugas yang paling berat. Jadi tugas rekan-rekan lebih berat dari kami sesungguhnya. Maka sesungguhnya kenapa sih jadi Sintua? Kalau ada motivasi lain selain daripada panggilan Ecclesia ex Cleo calling panggilan, selain itu jangan jadi Sintua. Mau cari status, mau dihormati, karena sisa usia dan seterusnya, semua itu palsu, tidak boleh, harus dikubur. Hanya satu, karena ingin bersyukur kepada Tuhan, mau mengatakan seperti Paulus, celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Dr. Tahi Bonar Simatupang Jenderal menulis satu buku, Aku Adalah Orang Yang Berhutang. Kalau kita tidak merasa orang berhutang, kita tidak layak menjadi murid Kristus dan Sintua. Kita adalah orang yang kredit, polluted, limited, tidak layak jadi Sintua. Saya tidak layak jadi Sintua. Setiap hari saya bertanya seperti Jonathan Edward, apakah saya hari ini lebih baik dari kemarin? Maka saya ajak teman-teman setiap hari bertanya, apakah saya hari ini lebih baik dari kemarin? Tiap hari ngomong begitu, sebelum tidur malam. Apakah hari ini saya lebih baik dari kemarin? Sebagai orang yang tidak layak melayani Tuhan, dan ini era yang sangat terbatas, kita sangat terbatas, waktu sangat terbatas, tidak bisa ditebus, hidup hanya sekali, dan umur kita harus menjadi persembahan kepada Tuhan.
supaya orang melihat ada figur, ada role model dalam anak cucu kita dan teman-teman yang lain. Itu yang kita wariskan menjadi warisan untuk generasi akan datang. Itulah kerinduan kami sebagai Sintua yang lebih duluan merintis supaya HKP Serpong ini kita betul-betul persembahkan untuk Tuhan. Betul-betul untuk kemuliaan Tuhan. Tidak ada pribadi yang dibanggakan, disembah, diidolakan, tidak ada. Hanya Tuhan Yesus. Karena tugas kita hanya satu, memperbesar, memperluas kerajaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini melalui HKP Serpong. Supaya makin banyak orang yang bertobat, mengenal dirinya sebagai orang berdosa, menjadi tebusan Tuhan, mengenal dia dari mana dan mau kemana. Maka kita harus jelas siapa kita, kenapa kita melayani, siapa yang kita layani. Bukan melayani Eporus, bukan melayani pendeta. Semua itu harus melayani Tuhan Yesus. Sebagai alat Tuhan yang total depravity, cacat, ula-ula nama tolpang. Ada itu grup Sintua di satu tempat, kita ula-ula nama tolpang. Salah ditafsirkan, ula nama tolpang bukan part-timer. Karena di Sintua kan kita bukan full-timer. Jadi pendeta bukan nama tolpang, semua matolpang. Arti matolpang bukan part-timer. Tapi cacat, tidak layak, berdosa. Itu artinya. Jadi suatu salah menon, ula-ula nama tolpang doh kita ina ala Sintua dan full-timer dao. Arti ula-ula nama tolpang adalah orang berdosa yang di Tuhan layakkan karena belas kasih hanya semata-mata. Ini adalah privilege, hak istimewa untuk kita. Saya percaya akan aso Situa dope berlomba mahamuga Situa. Saya berani mengatakan ini di hadapan Tuhan. Siapa yang berlomba menggarap mengerjakan kerajaan Tuhan, Tuhan akan jamin. Gak usah pikirkan itu. Tuhan yang bertanggung jawab. Kita bukan transaksional dengan Tuhan. Karena begitu kita garap pekerjaan Tuhan, Tuhan yang bertanggung jawab untuk anak cucu kita. Amin. Biarlah Tuhan dipermuliakan. Tuhan Yesus dipermuliakan melalui pelayanan teman-teman. Horas Madihita. Na parpudi sahali mangapuma sian na mewakili sian Situa na baru di Majalo tohonan hupasatami matuamang Situa Juhari Pangaribuan martopak mahita. Salu mamangindang saluna melatih madituhata na totong madongan hita boy acaron berlangsung dengan baik. Jongjong Awison mewakili Hamisian 22 Situa dot keluarga pasahaton hamoleaton godang sian hami imana perjolo tu salu namang pendeta nami dot keluarga ima amang pendeta Samuel Ambarita amang pendeta Hotma Pasaribu amang pendeta Rajiuna Baban dot adong dua pendeta sebelum nama ngajari hami, ima amang pendeta Robert Hutapea dan amang pendeta Kalpino Pusunggu. Melatih godang amang di pangajaran muna di hami selama 18 bulan berjalan. Di Pasikop Pamumai tutu di hari Jumat. Nah ketemu kumpul keluarga. Kami sangat terberkati di materi na diajarannya amang di si. Sangat-sangat berarti buat kami bagaimana ke depan kami sebagai Situa pelayan di Huriani Tuhatai. Na berikutnya pasaton nami tong hamalatin rohanami tu amang sekretar Suriata di sana amang tudung siagian ala beliau mengajari kami tong mengenai administrasi Huria. Jadi memang perlu dotong sabui tong kami bagaimana mengerjakan administrasi di Huriai asa terbotoh kami tong. Na berikutnya tong pasaton nami tu salu na hamu amanginang parhaladu nami. Nah dong di HKBP Serpongon melatih godang di dukungan mu itu hami ka calon Situa nong sonari gabe Situa sebagai mitra baru kerjasama Masai Lasia Rohanami dan Masai Bosaka mengajari kami mulai kami calon Situa satu sadarion. Nah berikutnya pasatan melatih godang tuh saluhuna ruas ni HKBP Serpong. Sejak kami sebagai calon Situa masing-masing week sangat mendukung kami saluhuna melatih godang di saluhuna aka perhatian muna dorongan muna tu kami alana sian jemaat odotong gabe muncul kami gabe calon Situa didorong
didukung natong matong taroja rohanami merasa terpanggil untuk melayani di hurian itu hatai. Tong do pasaton nami tu saluhna keluarga nami naros yang desa Nawalu, bahkan ada juga yang dari Bonapasugit melatih gudang pasatan itu hamu amanginang buih hamu menyaksikan kami di penabalan situasi Ridwan suaksoni nang akak keluarga na menyaksikan melalui live streaming di channel YouTube HKBP Serpong. Terkhusus mohon pasatan melatih gudang tu keluarga besar 22 situa ama doina beserta anak-anak. Tanpa dukungan kalian, kami tidak apa-apa. Karena dia serigi waktu akan tersita tentunya. Jadi, Molati Gudang sebagai suami daripada Inang Situa, sebagai istri dari Amang Situa, harapan kami dukungan yang luar biasa. Kami sangat harapkan dan itu sudah terbukti dari kami sejak mulai belajar sampai ditabalkan Saredon, apalah sudedo hamu, amanginang, ria, madohoti, seluruh kegiatan. Bahkan kemarin pada saat pembekalan Situa, semua hadir penuh dengan sukacita dan semua terberkati dengan materi yang disampaikan oleh Amang Pendeta kita yang hari Jumat lalu. Nasubui terdok kami sada persada, tong mau pasatan melatih godang, disaluhuna atas dukungan muna tuhami. Akhir kata, mengidu hami tuhamu amanginang, tangya ko kamu mahami, asa margogo hami, mengulahon hasit tuan nami untuk mendukung pelayanan di gereja HKBP Serpong, terutama di wik kita masing-masing. Melatih maritu hata, melatih mahiti tasalukna, Tuhan Yesus memberkati kita, iman nabuhu pasatami. Horas madihita, melatih. Mare de mahita sian buku ede nomor 700 sada ayat sada laus rim mahita jongcong. Tapasahak mapiliat tetua rajon di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang. Hodo haruruan ni saluhut. Silihul lehon na tingkan dohon na solibasa na moliutus. Hupasahat kami masinilhom itu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gepe uap na kucus di jolom. Paso-paso mejalara muti. Asa huparkasi yang kami pilihanon. Patibulhon karajo mo di tunga-tunga huriam doho di portibion. Bukai maruh nami marhiti-hiti tu tim. Asalam hutada kami kodang ni silihulihun mitu kami. Asalam kir-kir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lilehon di tondira di mataku. Osado ogogogi rodi saluhut arbaku upasahan rituho nasahu satoku. Ali Tuhan debata manami rodi saleng liling na. Mauliate maruh anami tuho ala diramutiho kami dibagas sentaun parhuriaun nang salpo. Asini rohamdo na pasatok kami tu bagas tahun na baruon.
Huida kami di bagasan na sa taon ni dingkan di basam, buas doho mga lehon barita na ulitu kami, asa mardamay jala marhasonangar roha nami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsia, akana burju manguloy hatam. Di pargogi hodo akana porsia doho na posom, akana mamaritaon habal gomu di tonga-tonga ni Kuriam. Tung naso habilangan do sudi denggan ni basam sa taon ni, siya minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, sahat rudi sadarion. Di bahini, hupuji kami maguarmo, jala hupasangap kami mako, say gonggomi jala pasu-pasu manang Kuriam, tabay maganup ari torop niyak kana porsia, namar holong ni roha diho, say pararat maharajaw mo di tano bahatakon, doho di sadok pulon, say ramoti Kuriam masaunang saut, tahi ni parjahat na mga bati harara ni harajaw mo. Say unang luas Kuriami di susay, di gaori, manang dilihay, ramoti ak na pinilit mo, pay masahat tuhanguluan. Say ramoti masuli na posom, na mamarita ho barita na uli. Say chumak kasi pilibi kudoho parugamon asing, asadohot na sida pasangapugwar mo. Say ramoti jala parbadiay mahuriam sahat rodi haror ni Tuhan nami, Jesus Kristus. Amen. Aliyama namin na ibanwa kijang. Say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaon mo, say saut malo maniruham di banua tungaon songon na di banua kijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramot Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana mida ho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen. Isomara di jalan, joloma dokumalu. Pinangido matu sude ruas asaro majalang padita liturgis dohot situan nong macalo pasu-pasu dohot keluarga asa tajalang manasida tujoluni altar. Marede mahita sian bukwede nomor 600 ono puluono. Ay namit sa dagati
Yeah.